Nak, ada sabun. Ada sabun, dah? Pakai sabun. Pakai sabun, dah? Mandi. Iyo. Ndak pakai sabun lah. Yes, ndak pakai sabun. Mandilah. Mancot dek. Tu lambang, buset. Lambang negara Indonesia dek. Mah. Tu. Iya. Merah dan putih. Ya, Indonesia. Hah? Lah, bukan baju dek. Eh, kan. Eh, bukan ya. Susah buka, eh. Dek. Ah. Jago siko, baru jago siko. Bisa di siko. Eh, ndak. Belum. Di karari, wak pacah karari. Siko, Bang. Turun, Dek, turun. Turun. Hah? Turun. Siko. Siko, Dek. Ah, dalam kunyo. Nah. Ih, kalau karari dia. Ih, kalau itu. Kolam renang Luak Ngodang. Kunik bolai. Ada, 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 ada. Cacah. Aduh. Lah, mau pegang. Cubo turun, pegang gendong, ah. Musola Luak Ngodang, surau Luak Ngodang. Turunlah, Bang. Aduh, dingin anginnyo. Tak dalam. Mana dalam? Sikonyo. Oh, cubo tagak, Dek. Yang kangen kampungnya, ya. Cubo tagak. Cubo tagak, Dek. Ah, tagak. Ah. Siko abang kan. Ih, dia mah, siko adeknyo. Dalam. Ih, takuik gigi. Ah, gigi jadi kan. Gigi tangkok, eh, ancak. Bisa gigi kan, ya? Ado tigo, cuy. Apo? Ome. Ikan ome, mah. Ikan ome tu. Iyo. Tigo, tigo tu. Cek duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah. Tigo ikan ome. Culam lah ka dalam dulu, kayaknyo. Ayah dulu sampai ka dasar nyulam. Ambiak. Adeh. Dasarnyo ado, Ayah? Eh? Dasarnyo? Dasarnyo dulu, ah. Wih, dapat. Halo, Ra. Tidak dapat. Di mana sekarang, Bu? Wah, meledak ya. Woi, Pak Bos. Awak di kolam renang sawah, Pak Bos, ado kolam renang siko, ah. Hah? Marilah, Pak Bos, puruk dalam dua ko. Kolam renang tangah sawah. Wah, culiak padi, Pak Bos, ah. Rancak padi siko, Pak Bos. Astagfirullah. Ya, ini banget. Astagfirullah. Ah, ko padi, Pak Bos, ah. Sadang tabik baru. Aduh, lah dapek gaya urang Solok, urang Silalahi, Bos, Pak Bos. Ado yang masak, ado yang tabik. Aku ado jo yang baru ka tanam. Lai rancak padi, Pak Bos. Wah, kadang-kadang rumpunnyo. Berkat pupuk organik mah, Pak Bos, dak berkat Petrocas doh. Ha, caliak kalau marenang dek Pak Bos ni. Ha. Siko awak mandi di maso SD dulu, Pak Bos. Ah, salto-salto siko, Pak Bos, ah. Ah, kolam. Janiah aia, Pak Bos. Aia janiah lah. Barasiah. Tu nampak ikan ni, Pak Bos, tu. Mambu, Bang. Mancik, Bang. Nageh dah dalam tangah tu, ah. Ayah lah. Ayah mandi, karajo ayah. Iyo. Ayolah, mambu lah. Ayah bisa mandi. Ih, mambu. Ah, tu Gunung Merah Putih, Pak Bos, ah. Mana sih? Baga kan? Rancak kan? Maya. Tu, di HP. Mana ya? Ada. 10.000 ya. Sini sikit. Ibun pe baralek. Ah, kambiang lah pe, Pak Bos. Mandi. Minum tidak ya? Ndak, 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 ndak. Indak. Ikan yang nangek ni. Lompek lah, cek ya. Bisa salto ke? Pandai salto dak? Dak. Ayah salto-salto siko dulu. Iya. Itu benar sih, Leo.